Halo guys, jumpa lagi di Yubra Channel. Kali ini kita akan unboxing Yupi Lance. Yuk kita unboxing. Ayo buka Ibra. Ayo buka. Tidak. Buka apa isinya? Apa isinya itu Ibra? Isinya apa? Gosong. Bukan gosong, kosong. Itu loh Ibra, buka kakak Ibra. Isinya ada Taruh di tengah situ, taruh di tengah situ. ada banyak. Taruh di tengah sini. Ini guys. Apa aja? Kasih lihat satu-satu. Lihat kayaknya burger ibu buka aja. Ini burger. Ya, Ini Burger. gummy fries. ya. Ini yang gummy pizza. Ini apa Iya. ibu? Apa ini? Kali ini kita akan memakan Yupi yang mana dulu ya, Ya Bro? ini. Itu ada lagi tuh di situ, itu ada lagi tuh. Oh iya. Sini taruh tengah sini biar kelihatan. Lihat guys, sudah mana ada pizza. Iya. Ada ini. Apa ini? Apa ya? Kentang. Kentang. Ada Yupi pizza. Dia yang Oh. mana dulu guys? Kakak buka yang mana ini? Aku mau yang ini. Ini burger. Yang burger? Ya burger. Ya, minta tolong kakak suruh bukakan Minta kakak. tolong kan, minta tolong. Ini dia burgernya. Ini guys, burgernya. Kakak gimana kebalik ini? Kebalik ini. Kebalik, aduh, Ya. aduh guys, aduh. Ini dia. Burgernya kayak burger. Lucu sekali. Kayak Ini burger burgernya. toh? Ayo Ayo makan. kita coba makan. Au, kenapa begitu? Asem. Makan satu-satu. Ya. Ya. Aku mau dong yang Kakak roti suap. burgernya. Aku mau. Kakak suap. Hah? Ini satu ini. Kakak mau ini sambal? Ini buat kameramennya. Ibu mau sambal? Mau. Sekarang kita kasih makanan apa lagi? Nih. Kita yang es krim dulu kak. Kita akan bukan es krim guys. Dari es krim guys. Ini rasa jeruk guys. Aku nggak mau. Aku mau itu kak. Mau itu. Aku mau Hadap itu. sini kok Ibrahim. Aku tunggu ibu. Aku mau buka ini unboxing Yupilas itu. Apa Ibu. namanya? Yupilas. Oh, Yupilas. Iya, Yupilas. Yupilas ini bu guys, ini Yupilas. Ada kentang goreng, kita Mana kentang pizza, goreng? Iya. Apa ada lagi? hotdog, Iya. ada apa ini? Apa ya? Coca-Cola. Bukan, ini hotdog, Oh, hotdog, ada cicak Ini tidak? es krim. Mana es krim? Coba lihat es krimnya. Kita coba lihat itu guys. Ini es krimnya guys. Wow, enak coba dimakan es krimnya. Aku nggak mau. Es Coba krimnya. gigit. Gitu. Gigit. Tarik, gigit. Gigit ya. Ya begitu. Apa rasanya? Asin. Enak. Nggak mau ini aja ini. Enak banget. Yang mana? Bisa ini. Bisa. Aku mau bisa ibu buka. Iya kakak bukakan. Kita buka pizzanya guys. Ada gambar bisa. Udah pizzanya Aku guys. mau yang itu. Sama kayak Ibra. Ini videonya kayak video kayak Ya, lagi kita tadi. buka dulu bro. Lebih tadi. Susah. Aduh. Akhirnya guys bisa guys. Bisa buka. Aduh, susah banget guys. Susah banget. Ya guys, ini guys. Bisa kak, aku Kamu mau coba? Aiba mau coba yang ini apa ini?
Tuh pizzanya guys. Nah, coba ya. Kita makan sama-sama yuk kak. Ya. Oh. Ya. Susah. Aduh. Dikit lagi. Udah. Dikit lagi ya. Sini Kak Iba. Susah. Sini Iba, duduk sini deh. Tunggu mau ini aku nggak mau bisa. Kamu mau yang mana lagi? Ini bintang. Buka ibu, buka. Buka ibu, buka. Agak. Kita buka yang kentang sekarang guys. Kentang apa itu? Kentang goreng. Kentang goreng itu kak. Kentang goreng. Oh ini sudah habis guys. Silakan kakak. Ibra kenapa enggak makan? Aku mau ini. Kenapa ini? Apa itu kak? Kentang goreng. Kentang goreng? Nah. Jangan begitu. Pusing. Ini guys. Iya, pusing. Ini kentangnya guys. Pusing. Wow. Kamu mau ya kentangnya ya? Iya, aku mau pegang sini. Ya. Tangan bagus yang mana? Tangan yang bagus yang mana? Coba guys. Manis itu kan? Manis tuh? Manis. Manis guys. Manis banget pasti. Jatuh lagi. Jatuh kakak. Iya, selesai. Asem. Asam lagi. Iya. Kenapa? Kenapa kok adabnya begitu? Adabnya deh. Mau. Enak banget guys. Aku punya ini guys. Kentangnya guys. Pojok. Wow, penyes sekali. Panas sekali guys kentangnya. Enak banget tiba. Ini tinggal apa ini? Tinggal yang hotdog, yang pola. Ini apa? Pola. Pola juga. Ibu mau coba deh. Enak banget guys, ini kentangnya guys. Nah, enak banget. Masuk yang kentang. Manis? Manis? Caranya nggak boleh, ini nggak bisa ibu, Kenapa? nggak bisa gini. Nyam, nyam, nyam. Enak rasanya? Enak banget guys. Sekarang kita mau coba yang lain lagi ya guys. Kita coba yang cola dulu ya guys. Kita coba. Aku mau cola. Mau Kita cola? coba colanya guys. Oh jatuh. Aku mau itu guys itu. Coca-Cola. Ih, lucu banget guys bentuknya guys. Kayak botol. Iya kayak ular. Nah, ini taruh dulu ya guys. Taruh di sini. Kaji? kayak Apa? cicak. Cicak. Oh iya. Yo. Aku nggak mau ini bu, asim. Asam taruh situ, taruh situ. Kami nonton juga. Oh. Nah banget guys. Kamu suka itu ada gula-gulanya. Jatuh. Ini nah guys, yang Coca-Cola kita coba ya guys. Rasanya kayak Coca-Cola asli guys. Enak banget. Kayak cola Ibra.
Oke guys, reviewnya lanjut nanti lagi ya guys. Guys, Sampai jumpa di video selanjutnya ya guys. dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye Ibra, bye bye Ibra, Ibra. Bye bye.